Le ciel est une ardoise où s'écrit le silence. Là-haut les pics d'azur ne font pas de cadeaux. Elle avance en douceur avec pour seule défense le bois de son bâton et le cri du troupeau. Les brebis sont des perles égrenées sur la roche, sous le souffle du nord qui lui gerce les mains. Elle connaît l'orage quand elle sent qu'il s'approche et porte sur son dos le poids des lendemains. Elle est ce petit feu que le vent n'éteint pas, ce souffle qui demeure au creux des nuits d'hiver. Une force qui veille, un courage à chaque pas, le ver qui refleurit quand tout semble désert. Si vous cherchez son nom, ne demandez rien d'autre que ce qui fait tenir quand le ciel est trop noir. C'est un dernier regard, un peu plus grand que le nôtre, une promesse qu'on garde sans jamais le savoir. Quand l'automne roussit la barbe des mélèzes, elle ramène ses bêtes au creux des vallons gris. Les sonnailles se taisent, le troupeau s'apaise sous les toits de la louse des villages fleuris. Alors vient le temps des chants que l'on partage, où les anciens ouvrent les barrières des prés. C'est la vieille alliance, le contrat du passage. La terre se repose, le bétail est entré. On lui offre le pain, un café, une escale, mais son âme est ailleurs, fidèle à son métier. Elle dort près du parc, sous la voûte étoilée, gardienne d'un secret que le monde a oublié. Ses mains sont de cuir, mais son cœur est de soie. Elle sait que le givre finira par céder. Elle ne parle pas de gloire, elle ne parle pas de joie. Elle est juste là pour nous aider à regarder. Ce n'est pas de l'orgueil, ce n'est pas de la foi, c'est ce qui reste en nous quand on n'a plus le choix. Ce petit mot fragile qui chante sous la glace. Elle repart demain vers les crêtes lointaines, laissant dans le sillage de ses moutons laineux ce parfum de survie qui coule dans les veines comme un vœu silencieux que l'on fait vers